السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim Resulullah'ın sahabisinin adı Abu Huzeyfe bin Utba'dır. Künyesi Abu Huzeyfe idi. Onun adı Hüseyin yahut Haşim yahut Kays, Misal yahut Miksam olarak beyan edilir. Annesi Ümmü Süfyan idi. Safvan, adı Fatma bint Safvan idi. Çok uzun boylu ve güzel çehreli birisiydi, yakışıklı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Dar-ı Erkem'e girmesinden önce İslamiyet'i kabul etmiş idi. İlk iman edenlerden idi. Onun zikrini yaparken Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Abu Huzeyfe bin Utba idi. Banu Umayye'den idi. Babasının adı Utba bin Rabiye idi. Kureyş'in liderlerinden idi. Abu Huzeyfe Yamama savaşında şehit düştü. Hz. Ebu Bakır'ın zamanında Müselme keza bile olduydu bu savaş. Hz. Ebu Huzeyfe Habeşistan'a yapılan her iki hicrete katıldı ve karısı Sahle bint Süheyl dahi kendisiyle birlikte hicret etti radıyallahu anha. Habeşistan'a hicret konusunda daha önce dahi sahabeların zikrinde ben beyan ettim nasıl oldu ve niye oldu. Burada özet olarak zikrediyorum. Değişik tarih kitaplarından ve hadislerinden Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh beyan etmiştir. Ben ondan özetli olarak yahut aradan derlediğim bazı konulardan bahsedeceğim. Diyor ki Müslümanların sıkıntısı sona erince, son hadde varınca ve Müslümanlar eziyet konusunda daha da ilerleyince Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara buyurdu ki Habeşistan'a hicret edin. Buyurdu ki Habeşistan'ın kralı adaletli ve insafı seven birisidir. Onun hükümetinde hiç kimseye zulüm edilmez. O devirde Habeşistan kuvvetli bir Hristiyan bir devletiydi ve oranın kralı Necaşi olarak adlandırılıyordu. Habeşistan ile birlikte Arabistan'ın ticari ilişkileri vardı. O günün Necaşi'sinin adı
hicret ettikleri zaman kralın asıl adı Ashama idi. Adaletli, uyanık ve kuvvetli bir kral idi o. Her neyse Müslümanların sıkıntısı sona erince, son hadde varınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara buyurdu ki her kim mümkün ise elinden gelirse Habeşistan'a hicret etsin. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurması üzerine Recep 5 Hicri senesinde, Nebevi senesinde 11 erkek ve 4 kadın Habeşistan'a hicret ettiler. Onlardan maruf olanların adları şöyledir: Hazreti Osman bin Affan ve zevcesi Rukayye binti Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Abdurrahman bin Evf, Zübeyir ibnül Avvam, Abu Huzeyfe bin Utba zikri geçiyor. Bu dahi o ilk gruptaydı. Osman bin Maz'un, Musab bin Umayr, Abu Salma bin Abdul Musab ve zevcesi Ümmü Seleme. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Çok tuhaftır. Bu ilk muhacirlerden çoklukla öyle insanlar idiler ki Kureyş'in kuvvetli kabilelerinden idiler onlar. Ve zayıf insanlar azdır bunlarda. Bunlardan iki şey anlaşılıyor. Birincisi şu ki kuvvetli kabileleriyle alakalı olanlar dahi Kureyş'in zulümünden korunmuş değil idiler. İkincisi şu ki zayıf kimseler, mesela köleler, o devirde o kadar çaresizlik içindeydiler ki hicret gücüne dahi sahip değildiler. Bu muhacirler güneye doğru yolculuk yaparak Şuaybe'ye gittiler. O zaman bir rihtim idi. Arabistan'ın öyle bir lütfet oldu ki onların bir ticari gemi vardı. Habeşistan'a yola çıkmak üzereydi, hazır idi. Bunlar ona bindiler. Habeşistan'a giderek Müslümanlar emniyet buldular ve Kureyş'in zulümlerinden korundular. Fakat bazı tarih yazarlarının yazdıkları gibi bu muhacirler daha fazla zaman geçmemişti oraya gideli ki bir haber geldi kendilerine, bütün Kureyşliler Müslüman oldular ve Mekke'de emniyet var. Bu haberin neticesi şu oldu ki muhacirlerin çoğu düşünmeden geri döndüler. Bu şaya konusunda Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh aydınlatmıştır. Nasıl oldu ve niye oldu? Sebep neydi? Diyor ki, yazıyor, tarihlerden alarak, derleyerek, bu şaya temelsiz idi, yalan idi. Muhacirleri geri getirmek için idi ve sıkıntıya koymak için belki meşhur edilmiş olacak Kureyş tarafından ve bu tamamen temelsizdir. Fakat eğer doğru kabul edilirse de belki onun altında bir olay vardır ki bazı hadislerde beyan edilmiştir. Bu Sahih Buhari'de de vardır o olay. Bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de Necm suresinin ayetini okudu. Orada birçok liderler, kafirlerin liderleri mevcut idiler. Bazı Müslümanlar dahi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sureyi bitirince secde etti. Necm suresini bitirdikten sonra ve kendisiyle birlikte bütün Müslümanlar ve kafirler dahi secde ettiler. Kafirlerin secdelerinin sebebi bir hadiste beyan edilmemiştir. Fakat anlaşılıyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok etkileyici bir ses ile bu ayet-i kerimeleri okudu. O ayetlerde öyleydi ki onlarda özellikle Allah-u Teala'nın tek oluşu, onun kudretinin detaylı bir şekilde, fasih ve balig bir şekilde beyan edilmişti ve onun minnetleri hatırlatılmıştı ve çok korkutucu ve çok celal verici bir
kelam vardı. Eğer Kureyşliler yaramazlıklarından korunmadılarsa daha önceki kavimlerin durumu neyse onların da durumu aynı olacak. Onlar yalanladılar peygamberleri ve sonunda bu ayetlerde emir edilmişti ki gelin ve Allah-u Teala'nın önünde secde edin. Ve bu ayetlerin tilavetinden sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün Müslümanlar birdenbire secdeye kapandılar. Bu kelam ve bu manzaranın o kadar sihir dolu bir etkisi vardı Kureyş üzerinde ki onlar üzerinde çok etki oldu. Onlar çaresiz kalarak Müslümanlarla birlikte secdeye kapandılar. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh diyor ki bu hayret verici değil. Çünkü bu gibi olaylarda bu beyan edilen zamanlarında birçok defa insanın kalbi korkuya kapılmış oluyor ve çaresiz kalarak böyle bir iş yapıyor ki aslında onun dinine ve talimatına aykırı olur. Biz gördük bazen bir afet zamanında dahi bir ateist dahi Allah Allah yahut Ram Ram söylüyor diyor ve Kureyşler dehriye değildiler, ateist. Allah-u Teala'nın varlığına inanıyorlardı fakat ona ortak koşuyorlardı putları. Bugünlerde biz dahi görüyoruz. Birçok ateistle biz konuşuyoruz. Onlarla sorarsanız bir mesele varsa Allah-u Teala'nın adı sizin zihninize geliyor mu? Kabul ediyorlar ki evet. Kısacası bu bir etkiydi. Bu surenin okunuşunun, onun kelimelerinin ve Müslümanların amelinin ki kafirlerin liderleri dahi secdeye kapandılar. Kısacası Müslümanların cemaati birdenbire secdeye kapandı. O kadar sihir dolu etkisi oldu ki onlarla birlikte Kureyşliler dahi secdeye girdiler, kapandılar. Fakat bu etki genellikle gelip geçici olur ve çabuk insan geri dönüyor asıl durumuna. Kafirler dahi daha sonra aynı şekilde aynı duruma girdiler. Kısacası bu bir olaydır. Sahih hadislerden ispat ediliyor. Buhari'de de vardır. Eğer muhacir Habeşistan'a hicret eden muhacirlerin geri dönüş haberi doğru ise öyle anlaşılıyor ki bu olaydan sonra Kureyşliler Habeşistan'ı muhacirleri geri getirmek için çaresizdiler. Niye gittiler? Bizim elimizden çıktılar. Bu işlerini perde yaparak bir şaya çıkarmış olacaklar ki Mekke Kureyşlileri Müslüman oldular. Ve şimdi Müslümanlarda bir tehlike yoktur. Bu şaya muhacirlerin Habeşistan'a hicret edenlere ulaştığı zaman fiilen çok memnun kaldılar. Ve duyar duymaz mutlulukla geri döndüler hiç düşünmeden. Fakat Mekke'ye yaklaşınca gerçek öğrenildi. Ve onu öğrendikleri zaman bazıları gizli bir şekilde bazıları kuvvetli etkileyici bir liderin Kureyş liderinin gölgesi altında geri geldiler ve bazıları geri döndüler ve eğer Kureyşlilerin Müslüman oluşu konusunda bir gerçek vardı yalnız şu kadar idi ki Necm suresinin telaveti üzerinde secde edildi. Allah daha fazla biliyor. Kısacası eğer Habeşistan'ın muhacirleri geri döndülerse onlardan çoğu geri gittiler. Ve Kureyş gün geçtikçe eziyet vermek konusunda ilerliyorlardı ve onların zulümleri gün geçtikçe çoğalıyordu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu üzerine diğer Müslümanlar dahi gizli bir şekilde hicret etmeye hazırlandılar ve zaman bulunca yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Bu hicret durumu öyle başladı ki sonunda Habeşistan'ın muhacirlerin sayısı 100'e yaklaştı. Onlarda 11 kadın idi. Ve Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında çok az kimseler yahut Müslümanlar kaldılar. Bu hicreti bazı tarih yazarları Hicreti Habeşistan Saniye adı ikinci hicret olarak adlandırıyorlar. Bazı kimseler sonradan gittikleri için aynı şekilde
daha sonra Medine'nin hicretine izin verilince Abu Huzeyfe ve Hazreti Salim Resulullah'ın azad ettiği köleleriydiler. Medine'ye hicret ettiler her ikisi. Daha önce Yemen'e hicret ettiler. Daha sonra geri geldiler. Sonra ikinci hicret Medine'ye doğru hicret ettiler. Orada her ikisi Hazreti Ubad bin Bişir'in evinde ikamet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Huzeyfe ve Hazreti Ubad bin Bişir'in arasında kardeşlik kurdu. Muahat. Kardeşlik kurdu her ikisi arasında. Hazreti Ebu Huzeyfe seriye Abdullah bin Cahş'a dahi katıldıydı. Bu seriye Abdullah bin Cahş'ın seriyesi, onun detayları ve onun arka planı ve biraz detayları Sirat Hatem-ül Nebiyyi'nde vardır. Ben onu burada okuyorum. Mekke'nin bir reisi Kuz bin Cabir bin Feri Kureyş'in bir taifesiyle birlikte Medine yanında bir orada otlak vardı. Birdenbire saldırdı ve Müslümanların develerini alıp götürdü. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı. Hemen Zeyd bin Harisa'yı amir olarak görevlendirerek muhacirlerin bir cemaatini birlikte alarak onun peşine düştü. Ve Safvan Bedir yanında bir yer var. Oraya kadar gittiler. Fakat o kurtuldu. Bu Gazve-i Bedir Ula denilir. Sonra yazılıdır. İbn Cabir'in, Kuz bin Cabir'in bu saldırısı Bedeviyanı bir çapulculuk değildi. Bir Bedevi gelip saldırdı. Hırsızlık için yaptı. Hayır, öyle değildi. Kesinlikle Kureyş tarafından Müslümanlar aleyhinde özel niyeti ile geldiydi. Ve mümkündür, pek mümkündür ki onun niyeti Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatına zarar vermek idi. Fakat Müslümanları uyanık görünce onların develerini alarak kaçtı. Bundan şu dahi anlaşılıyor. Mekke Kureyşleri irade ettiydiler. Medine'ye mutlaka savaşarak Müslümanları berbat edecekler. Saldırarak. Kurz bin Cabir'in birdenbiredeki bu saldırı taben Müslümanları korkuttu. Korkuya kapıldılar. Ve Kureyş Reuslerin liderlerinin tabii ki sözü vardı. Biz Medine'ye saldıracağız ve saldırarak Müslümanları berbat edeceğiz. Yok edeceğiz. Müslümanlar çok üzüldüler. Ve bu tehlikeleri görünce Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irade etti. Kureyş'in işlerini yakından öğrenelim. Onların planları nedir ve işleri, iradeleri nedir? Bunu öğrenmek için öyle bir plan yapılsın ki yakından bilgi edinelim. Ki tam zamanında bilgi edinelim ve Medine'yi yapılan saldırı tehlikesi var ya, oradan korunmuş olalım. Bu gayeyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 8 muhacirlerin bir taifesini hazırladı, partisini. Ve bu partide öyle insanlar vardı ki Kureyş'in değişik kabilelerinden idiler. Ki Kureyş'in gizli iradeleri konusunda, bilgi edinme konusunda kolaylık olsun. Ve onlar üzerinde kendi halasının oğlu Abdullah bin Cahş'ı amir olarak görevlendirdi. Huzeyfe bin Utba dahi vardı ve bu partinin asıl gayesi Müslümanlardan dahi gizli kalsın, onlar dahi öğrenmesinler. Bu seriyeyi gönderirken bu seriyenin amirine
söylemedi ki nereye gidiyorsun ve neye gönderiliyorsun. Giderken ona mühür dolu bir mektup eline verdi. Ve buyurdu ki bu mektupta senin için hidayetler var. Sen Medine'den 2 günlük yolculuk yaptıktan sonra bunu okursun ve ona göre mektupta ne yazıldıysa ona göre amel et. Abdullah ve onun dostları kendi efendilerinin emrine göre yola çıktılar. 2 günlük mesafeyi kat edince Abdullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğunu açıp baktı. Orada bu kelimeler vardı. Siz Mekke ve Taif arasında Nakhle Vadisi'ne gidin ve oraya giderek Kureyş'in durumunu öğrenin ve daha sonra bize haber verin. Mekke'den o kadar yakın olacaksınız. Bu nazik bir iş idi. Mektubun altında yazdı. Bu misyonun öğrenildikten sonra eğer bir arkadaşınız bu partiden çıkmak isterse yahut bir engel olursa geri gelmek isterse geri gelmesine izin vardır. Abdullah kendi hidayetini okudu dostlarına. Fakat hep birlikte bir tek söz ile gönüllü olarak bu hizmet için ileri sürdüler ve dediler ki biz hazırız. Ondan sonra bu cemaat Nahle'ye doğru gittiler. Yolda Sa'd bin Abi Vakas ve Utba bin Gazvan'ın develeri kayboldu. Onu ararken kendi arkadaşlarından ayrıldılar ve bütün aramalarına rağmen onu bulamadılar. Şimdi bu parti yalnız 6 kişilik kaldı. Bu 6 kişi misyonu için ileri gittiler. Yürüdüler. Müslümanların küçük bir taifesi Nakhle'ye gitti ve orada işe girdiler. Ve onlardan haber almak için Mekke kafirlerin iradeleri nedir? Medine'ye saldırma niyetleri var mı? Yahut onun planları nedir? Onlardan bazıları gizlilik için kendi saçlarını dahi kazıttılar. Ki o insanlar onları ümre için gelmiş olan insanları görerek şüphe etmesinler. Zannetsinler ki bunlar ümre için gidiyorlar. Saçlarını kazıttılar. Fakat daha oraya gideli fazla zaman geçmemişti ki birdenbire orada Kureyş'in küçük bir kafilesi geldi. Taif'ten Mekke'ye doğru gidiyordu. Ve onlar her iki cemaat birbirlerine karşılaştılar. Öğrendiler ki bunlar Müslümandır. Onlar için savaşmaya hazırlandılar. Karşılaştılar. Müslümanlar istişare ettiler. Şimdi ne yapmamız lazım? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gizli olarak bilgi edinmek için göndermişti. Fakat diğer taraftan Kureyş ile savaş başlamıştı. Şimdi her ikisi birbirlerinin önündeydiler. Taban korku vardı ki şimdi Kureyş'in bu kafilesi Müslümanları görmüştür. Bu artık gizli kalmayacak. Ve bir zorluk şu vardı. Bazı Müslümanlar düşünüyorlardı. Belki bu Recep yani haramın son ayıdır. Haram olan ayların Arap'ın eski geleneğine göre savaş olmamalıydı o günlerde. Bazı kimseler düşünüyorlardı ki Recep bitti. Şimdi Şaban'a girdik. Bazı rivayetlerde vardır ki bu seriye Cemadiyül Ahir'de yapıldı. Ve şüphe vardı ki bu Cemadi günleri midir yahut Recep günleri midir? Fakat diğer taraftan Nakhle'nin vadisi dahi en haremin bölgesi içindeydi. O vadi dahi haremdeydi. Ve zahir ki eğer bir karar verilmezse yarın bu kafile hareme girecekler. Onun hürmeti kesin olacak. Kısacası bütün bunları düşünerek 6 Müslüman karar verdiler ki saldıralım yahut onları esir alalım yahut onları öldürelim. Allah-u Teala'nın adıyla saldırdılar. Bunun neticesinde kafirlerin bir erkeği adı
Amr bin al-Hazrami idi, öldürüldü. Ve 2 kişi esir düştü. Fakat 4. kişi kaçtı. Ve Müslümanlar onu yakalayamadılar. Bu plan vardı ki onları yakalayalım yahut öldürelim. Başarıya ulaşamadı. Ondan sonra Müslümanlar kafilenin malzemesini elde ettiler. Ve Kureyş'in adamın birisi kurtulduydu. Ve kesin biliyorlardı ki Mekke'ye gidecek bu haber. Abdullah bin Cahaş ve onun arkadaşları ganimet malı alarak Medine'ye doğru geri döndüler. Müsteşrikler dahi itiraz ederler. Bakın bu gönderildi mahsus bir şekilde. Her neyse gerçek şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendiği zaman eshablar kafileye saldırdılar. Çok üzgün kaldı, üzüldü. Bu cemaat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna hazırlandı, girdiği zaman ve bütün macerayı anlattıkları zaman Resulullah çok öfkelendi ve dedi ki ben size Şahri Haram'da savaş izni vermemiştim. Sonra kendisi ganimet malını almayı da reddetti. Ben bundan bir şey almayacağım. Bunun üzerine Abdullah ve onun arkadaşları peşiman oldular. Ve dediler ki biz şimdi Allah ve onun Resulü'nün öfkesi yüzünden helak olduk. Korku doğdu onlarda. Sahabeler dahi onlara melamet ettiler. Medine'deki sahabeler öyle iş yaptınız ki emir verilmemişti. Siz Şehri Haram'da savaş yaptınız. Hürmet ayında savaştınız. Halbuki bu ayda asla savaş izniniz yoktu. Diğer taraftan Kureyşler dahi gürültü yaptılar. Müslümanlar Şehri Haram'ın hürmetini bozdular. Ve öldürülen zat Amr bin al-Hazrami bir lider idi. Sonra Utba bin Rabia Mekke reisinin halifi idi. Onun için dahi o devirde bu olay kafirleri çok öfkelendirdi. Ve onlar büyük bir coşkuyla Medine'ye saldırmak için hazırlıklara girdiler. Kısacası bu olay üzerine Müslümanlar ve kafirler her ikisi arasında sözler sarf edildi. Bakın hürmet günlerinde saldırdılar. Mirza Bişir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır Sirat Hatam-ı Nebi'inde. Sonunda bu ayet indi ve Müslümanlar teşeffi buldular. Yasalûnâke ani şahril harâmi kitâlin fîh. Yasalûnâke ani şahril harâmi kitâlin fîh. Kul kitâlun fîhe kabîr. Ve saddun an sabîlillâhi. Ve kufrun bihi. Vel mescidil harâmi. Ve ikhracu ahlihi minhu akbaru indallahi. Vel fitnetu akbaru minel katil. Ve la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. İnsanlar sana soruyorlar Şehri Haram'da savaşmak nasıldır? Cevap ver ki Şehri Haram'da savaşmak kötüdür. Fakat Şehri Haram'da Allah-u Teala'nın dinden zorla onları alıkoymak ve Mescid-i Haram ve Şehri Haram'ı küfür yapmak, onların hürmetini bozmak, sonra harem bölgesinden oradaki yaşayanları zorla çıkarmak, müşrik sizlerin yaptığı gibi Müslümanları çıkarıyorsunuz. Bütün bunlar Allah katında Şehri Haram'da savaşmaktan daha kötüdür. Daha da kötüdür bu. Ve şüphesiz Şehri Haram'da ülke içinde fitne yaratmak adam öldürmekten daha kötüdür ki fitneyi yok etmek için olsun. Müslümanların, kafirlerin durumu öyledir ki sizin düşmanlığında öyle körleştiler ki hiçbir yerde sizinle savaşmaktan geri kalmayacaklar ve savaşlarını devam ettirecekler ki sizin dinden döndürecekler yeter ki ellerinde olsun. Tarihler ispat ediliyor. İslamiyet aleyhinde kafirlerin reisleri her zaman
hazır bulunuyorlardı. Haram aylarında dahi, hürmet aylarında dahi savaşmaya hazır idiler. Savaşıyorlardı. Hatta o aylarda istifade ederek bu yolculuktan müfsidane işlerinde bu aylarda daha da hızlanıyorlardı. Ve hayasızlıkla yalan teselli vermek için izzet günlerini şuradan oraya döndürüyorlardı. Ona nasih olarak adlandırıyorlardı. Nasih. Müslümanlar ile birlikte Mekke fethe kadar aynı şekilde davrandılar. Hatta sona erdirdiler. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh diyor ki gadab ettiler. Hudeybiye sulhunda başarında kuvvetli anlaşmalara rağmen harem bölgesinde Müslümanların bir halife bir kabilesi aleyhinde kılıç kullandılar. Ve sonra Müslümanlar çıktılar onu korumak için. Onlar aleyhinde dahi haremde kılıç kullandılar. İşte bu cevabı ile Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de indirdi. Müslümanlar teselli buldular. Kureyş dahi biraz soğudular. Ve böylece onların adamları dahi Medine'ye vardılar 2 esirlerini kurtarmak için. 2 esiri getirdiler Müslümanlar. İkisini getirdiler. Fakat daha Sa'd bin Abi Vakas ve Utbe geri gelmemişti. Onların devesi kaybolduydu. Onlar geri gelmemişti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için de tehlike duyuyordu. Eğer onlar Kureyş'in eline geçerlerse Kureyş onları öldürecekler. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların geri gelmesi ne kadar esirleri bırakmayacağını söyledi. Onlar geri gelinceye kadar sizin esirlerinizi bırakmayacağım. Onun için kabul etmedi. Ve dedi ki benim adamlarım geri gelirlerse Medine o zaman sizin esirlerinizi bırakacağım. Onlar geri geldikleri zaman fidye alarak her 2 esiri bıraktı. Fakat onlardan birisi Medine'ye kıyam esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakı ve İslam talimatının doğruluğu o kadar etkiledi ki azad olarak geri gitmeyi reddetti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eli üzerinde biat ederek Müslüman olarak Resulullah'a inananlardan oldu ve sonunda bir muğnada şehit düştü. Adı Hakim bin Kesan idi. Eğer zulüm bile Müslüman yapılsaydılar böyle İslam kabul edilmezdi. Abu Huzeyfe konusunda şu dahi vardır. Bedir günü kendi babası ile savaşmak için ilerledi. Çünkü babası Müslüman değildi. Kafirlerden ile birlikte geldiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasak etti. Dedi ki sen onu bırak. Başka birisi öldürecek, başka birisi savaşsın. Babası, amcası ve yeğeni öldürüldüler. Hazreti Hüzeyfe sabır gösterdi. Ve Allah-u Teala'nın rızasına razı kalarak Allah-u Teala'nın bu yardımına şükür etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in lehinde Allah-u Teala zafer gösterdi. Bu olay konusunda bir rivayet şöyledir. İbn Abbas rivayet eder ki Bedir savaşı günü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki aranızdan her kim Abbas ile karşılaşırsa onu öldürmesin. Çünkü o esir alunu Abu Huzeyfe dedi ki bu haber aldı. Birisi ona söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne söylemedi. Başka birisine dedi ki biz kendi babalarımız, akrabalarımızı öldürelim ve Abbas'ı bırakalım. Bu nedir? Allah adına yemin ederim ki ben mutlaka kılıç kullanacağım eğer benim önüme çıkarsa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu haber ulaştı. Ona buyurdu ki ya Abu Hafs Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasının yüzüne kılıç kullanılacak. Hazreti Ömer beyan ediyor. Bu ilk olaydır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Abu Hafs kunyesini verdi.
Hazreti Ömer arz etti, ya Resulallah, bana izin verin ki ben kılıçla onun kellesini uçurayım. Onda nifak vardır bunu söyleyenin. Hazreti Ebu Huzeyfe diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yok, bu el olmayacak. Fakat Ebu Huzeyfe beyan ediyordu ki ben o gün ben söylediğim sözün şerri, dedi ki ben kötü bir söz söyledim, ben emniyet içinde kalamam. Öyle bir söz söyledim ki emniyet içinde olamam ve daima korku içinde kalacağım. İlla ki şehadet beni korusun. Ben İslamiyet uğruna şehit olayım. O zaman anlayacağım ki onun şerrinden ben korundum. Söylediğim sözün şerrinden. Ravi rivayet eder. Yamama günü şehadet buldu. Coşkusundan ağzından bir şey çıktı. Daha sonra korku duydu. Ve bütün hayatı boyunca o korku kaldı. Sonunda şehit düştü. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin öldürülen adamları konusunda bir kuyuya atmayı emretti. Bir çukura ve oraya atıldılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların yanında durarak dedi ki ey kuyudaki insanlar, siz bu sözü doğru buldunuz mu? Allah-u Teala size söz verdiydi, onu doğru buldunuz mu? Yani putlar, ben kesin buldum, benim Rabbim bana söylediydi. Allah'tan murad edilirse siz ceza göreceksiniz demek oluyordu. Resulullah dedi ki ben bunu doğru gördüm, bana söz verdiydi. Siz de doğru buldunuz mu putların size söylediği şey? Ben üstün çıkacağım ve siz üstün çıkamazsınız dediydi Allah-u Teala bana. Bunun üzerine eshablar arz ettiler. Ey Allah'ın Resulü, ölmüş olanlarla mı muhatapsınız? Dedi ki evet, bunlar kesin biliyorlar ki sizin Rabbiniz size verdiği söz doğruydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre kuyuya atıldılar. Hazreti Ebu Huzeyfe'nin çehresinden tiksinme oldu çünkü babası dahi oraya atılıyordu. Resulullah ona dedi ki ey Ebu Huzeyfe, Allah adına yemin ediyorum ki sen ki babana karşılan bu davranışı sevmiyorsun. Sordu Ebu Huzeyfe. Ebu Huzeyfe arz etti, ey Allah'ın Resulü, Allah adına yemin ediyorum, Allah ve onun Resulü konusunda zerre kadar şüphem yok. Fakat benim babam doğru ve düşünce sahibi bir kimseydi. Zannediyordu. Doğru kabul ediyordu. Fakat Müslüman olmamıştı. Ben istiyordum ki Allah onu ölümden önce hidayet versin ona. Fakat ben gördüm ki öyle olmak mümkün değil. Ve onun sonucu oldu. Ben üzüntüye girdim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Huzeyfe lehinde iyi dua yaptı. Hazreti Ebu Huzeyfe bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Ve Hazreti Ebu Bakır Siddiq'in hilafet devrinde Yamama savaşında 53 ya 54 yaşında şehit düştü. Şimdi ben bir zikir yapacağım. Bizim cemaatin eski bir hizmetçisi vardı. Geçen günlerde vefat etti. Profesör Saud Ahmed Dehlevi'den bahsedeceğim. 21 Ocak günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babasının adı Hz. Muhammed Hasan Asan Dehlevi, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından idi. Aynı şekilde dedesi Hazret Mahmud Hasan Han Patiala'da hocaydı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından idi o da. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam 313 eshabın fihristinde 301 senesinde adını şöyle yazmıştır. Mevlevi Mahmud Hasan Khan Mudarris Mulazım Patiala. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi Siraj-ı Munir adlı eserinde mehman khana ve çanda verenlerde
dahi adını yazmıştır. Mevlevi Mahmud Hasan Khan Peteala. Profesör Saud Han'ın babası Hazret Muhammed Hasan Asan Dehlevi radıyallahu anh yaşı 10-12 yaşlarındayken Hutbe-i İlhamiye zamanında Kadiyan'a giderek bu mucizeyi gördü kendi gözleriyle. Profesör Saud Han Nisan 1945 senesinde vakfetti. Aligarh'da Farsi'de B.A. Honors idi. Kardeşlerinden bahsederek Hazreti Musleh Maud radıyallahu anh 1955 senesinde bir hutba verdi Cuma günü. Dedi ki ben zannediyorum Master Muhammed Hasan Asan Bey öyle örnek göstermiştir ki methedilmeye değerdir. Küçük bir müderris idi ve fakir bir kimseydi. Aç kalarak evladına yetiştirdi, tahsil verdirdi. Mezun oldular. 7 erkekten 4 erkeği cemaate verdi. Şimdi onların 4'ü cemaate hizmet ediyorlar ve onların hepsi öyle ihlas ile hizmet ediyorlar ki vakfı zindagi nasıl hak ise öyle hizmet ediyorlar. Eğer bunlar vakıf olmasaydılar 7'si belki 10-20 sene kadar babaların adını üstün tutarlardı. Babamız iyiydi diyorlardı. Fakat benim bu hutbem Musleh diyor ki benim hutbem yayılınca 100 binlerce Ahmedi Muhammed Hasan Asan'ın ismini anarak met edecekler ve diyecekler ki ne kadar himmet dolu bir zat idi. Fakir olmasına rağmen 7 erkeğine üstün tahsil gördürdü ve 4'ünü cemaate verdi, vakf yaptı. Sonra öyle iyi çocuklar çıktılar ki mutlu bir şekilde babalarının özverisini kabul ettiler. Ve kabul ettiler onun kararını. Haziran 1945'den 46'dan başlayarak Kasım 1949'a kadar Kadiyan'da tahsil gördürdü. Sonra Cami Ahmediye'de dahi belli bir müddet İngiliz hocası dahi olarak görev yaptı. Hazreti Halife Sani radıyallahu anh, ikinci halife kendisini 1949 senesinde Gana'ya, Batı Afrika'ya gönderdi hizmet için. Kendisi Ahmediye'da müdür yardımcısıydı Gana'da. Karachi'den yola çıktı ve 30 Haziran günü Kumasi'ye ulaştı. Yani Mayıs ve Haziran 2 ayda oraya ulaştı. Şimdi bir insan 5-6'da ulaşıyor ve orada tahsil vermeye başladı. Yolculuk niye o kadar uzun sürdü konusunda onun İrfan Han şöyle yazmıştır. İlk Rabvat'tan Gana'ya çıktı ve 3 aylık 2 ay oluyor. Yolculuktan sonra Kumasi'ye ulaştı. O zaman gemi ile yolculuk yapılıyordu. Uçakla değil gemiyle. Karachi'den Aden için yola çıktı. 160 ile yemek dışında bilet aldı. Aden'den otobüslerle, uçakla ve Nijerya kadar yolculuk yaptı. Nijerya'nın uçağının 55 fund sterlin bilet vardı. Kendi malzemelerini dahi sattı. Ve kişisel eşyayı bir çarşafa koyarak götürdü. Sonra Nijerya misyonu Gana'daki merkeze kadar bilet aldılar. Merkez. 1950 senesinde daha sonra otobüs ile gitti Nijerya'dan Gana'ya. Batı ve Doğu Afrika ve Hollanda için 8 muballiklerin gönderilişi konusunda Tarih-i Ahmediyesi'nde adı Firist başındadır ve yazılıdır. 1. senesinde Saud Ahmed Han Lahor'dan çıkışı 25.1300 Hazreti Musleh Maud'un buyruğu üzerine 1958 senesinde Pakistan'a geri döndü. Ve Punjab Üniversitesi'nde tarih konusunda master yaptı. Bu arada babası daha sonra yaptı. Babası Hazreti Muhammed Hasan Asan 1955 senesinde Ağustos'ta vefat etti. Daha Gana'dayken babası vefat etti. 1961 senesinde Gana'ya tekrar görevlendirildi. 1968 senesine kadar da dine cemaatine hizmet etti.
3. halife rahimahullah'ın izniyle Mesih Mübarek Rabbat'a bir telkini amel meclisi vardı. Onun görevi altında her gün bir konuşma olurdu. Bu programın başlangıcı 7 Temmuz'da yapıldı ve çok enteresan idi ve bilgisel bir konuşma olurdu. Bu mecliste ulemaların konuşmaları olurdu. Onlar kendisi dahi vardı onlar arasında. Jalsa salana konusunda konuşmaların tercümesi nizamı kurulunca 3. halifenin konuşmalarının İngilizce tercüme yapması kendisine nasip oldu. Rabbah'ın son celsasına kadar görevini yaptı. Profesör Saud Han Dehlevi'nin öğrencileri arasında Abdülvahhab Adam Gana ve B.K. Ado dahi vardı. Burada kaldı. Ortak idiler. 1968 senesinde Pakistan'a geri dönüşü zamanında 3. halife Rahimahullah Profesör Saud Ahmed Han Dehlevi'ye Talimul İslam College'de 1969 senesinde tahsil verme görevini verdi. 4. halife Rahimahullah Profesör Saud Han'ı Cami Ahmediye'de bir sene için İngiliz hocası olarak görevlendirdi. Camia Ahmediye görevlendirildiği zaman Talimul İslam profesör idi o zaman. 2 Mart 1987 senesinde Cami Ahmediye'ye girdi ve bir seneye kadar burada görev yaptı. Profesör Saud Han Dehlevi hakkında büyük kardeşi Masud Han Dehlevi müdür idi Al Fazıl gazetesinin vefat edince diyordu ki bizim kardeşimiz Saud Ahmed yürüyen kütüphanedir. Bilgili bir kimseydi. Kızı Raşide Hanım yazıyor. Babam çok halim, çok alçak gönüllü, çok büyük bilgili bir zat idi. İbadet, teheccüdü hiç kaçırmayan, misafirperver, mutavazi bir kimseydi. Yazdığı doğrudur. Aynen böyleydi. Nefis Ahmed Adik murabbidir onun yeğeni. Diyor ki alçak gönüllü, muttaki, Allah'a güvenen, sade, iyi bir insan idi. Vefa ve din hizmeti hissi bütün vakfe zindagi için bir örnek idi. Ben bir defa bana dedi ki elbise ve diğer işlerini ihtiyaca göre kullanmamız lazım. Külfet ve moda için kullanmamalı. Bize o yakışmaz vakfın zindagi. Haya çok su hayatında. Saud Ham'ın öğrencisi Ayke Yasi yazıyor. Ganiyan'dır. Saud Bey 1955 senesinde Kumasi'de ilk müdür yardımcısı idi ve Doktor S.B. Ahmed ilk müdürüydü ve Saud Bey İngilizce tarihi ve Avrupa tarihin büyük bilgili zatı idi. Sonra diyor ki Ganiyan bunun İngilizce gramerine gelince özellikle cümleleri analiz etme konusunda ben başka birisini görmedim kendisi gibi. Diyor ki dili iyi yapmak için çok rolü vardı benim dilimin iyiliği konusunda. Başar Ayaz Principal Cami Ahmediye Rabbada'dır, müdürdür. Profesör Saud Han alçak gönüllü bir hizmetçi idi. Cami Ahmediye tahsil gördük. Biz de öğrenciydik ve caminin son yılına kadar daima sınıfa gelirdi. Ve sınıf bitirince kadar son dakika kadar tahsil ders verirdi. Çocuklar istiyorlardı ki sağa sola götürsünler ve okumayalım. Fakat mutlaka sert bir şekilde, güzel bir şekilde atlatırdı ve dersine devam ederdi. Diyor ki ben bir şey not ettim. Kalbinde vakfe zindagi çocuklar için ders onur vardı.
birisini uyarmak isterse de onun izzeti nefsini hiç unutmazdı. Diyor ki MTN'in ilk günlerinde değişik programlar kayda geçirildi. Saud Han Sirat-ı Nabi'nin programlarını kaydettirdi. Yaşlıydı fakat bütün programlar çok çaba sarf ederek kendisi hazırlardı ve soru bize verirdi. Bütün sorular kendi eliyle yazardı. Bazen ortam bazen kötü olurdu, tartışıyorduk, böyle yapalım, böyle mi yapalım. Fakat o kadar halim ve aciz bir kimseydi ki hiç öfkelenmezdi. Sanki kulağına bir acı bir söz girmemiştir. Gülümseyerek kolay bir şekilde nereden başlamış durmuş da oradan tekrar kayda geçerdik. Profesör Saud Han'ın vefatından sonra onun komşusu Fazıl İlahi Malik ağlayarak bana dedi ki öyle komşu her insana nasip olmaz. Çok sade, mizaçlı ve alim, bilgili bir zat idi. Onun bıraktığı bir kız ve 2 erkektir. Bir oğlu Saud İngiltere'de bir cemaatin sadrıdır. Hizmet yapmaktadır ve Allah-u Teala derecelerini yükselsin. Gerçekten onun konusunda yazılı daha önce de beyan ettiğim gibi onun iyilikleri daha fazlaydı. Hilafeti çok sever. Bir zat idi. Olağanüstü bir seviyedeydi. Allah-u Teala onun evladına dahi hilafete bağlı tutsun daima. Ve derecelerini yükseltmeye devam etsin. Namazdan sonra ben onun gayb cenaze namazını kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.